Zacheo te po in rein ti hial khopin zalira chu thang tamaya alo ngak tu te zinga chuan tlang pelale zacheo te thian dun chi hlau thong ve hau lo an oma wal upa te hlei chungai thalo lowa an tang ta hial mai thingsen mikol tlang pela bung thumna ziak tu ti moi chutia wal upa te meu po ngai thawak lowan omlai chuan zalira la chu thoven mel zet hian ron zai hongal ngala tlangwal ho chu nui lam lama zalet linga an thum hak mai ani nang hi engang takin la ron puitling ang chemo antiru sap hloma a ho ngal thei thuan thril la chuan ka thian pa ka ngak don alo ti ol sam et mai si chuta tlang pela hun thleng ve ta thing thunung an pek chula in phur zet mai na ding kak tau maya walupa in le ati rual chi chuan sangal liam ang mai chak chuan ain kho chuak zoka karlawa mu phak loin adeliam tawa mai le mong kung nuai thlen ma tang reng in tho ma hrengal pang mai le ma se shelo ang mai na kal ngai na kal mia lung noi le thil dang mangan ti thaina chuan omzia nei lol lo ni ber mai ati thai tu te tak chun nuya zalet linga tlan zelina thian te da po amu vele zau thin zalira na da na soi chu mu mai theilo wangin tlan zela muak liana da apel na rei to si chuta ngo lut nai to viau mai tia chuan zalira da chu muta a han chem wat wata ngo pui chung lu tran tir na le kong raw mai angalang to ramwa khokal na kong rawa chuan da in ngai thatak chuan in hera kir le tumain herlai tak chuan a kir na tur kho chung lam hnaya chuan thom a hretatlat mai hlau chu hlau hau lo na in tran pui ngai o ang e ma hria ta wang zokin ading data ama fuya kai hroi thin tu pakhat puwam hrangan thla ai chungchang a soi kha hre chuak zoka olo chu na lampan chuan kal ta ngala chutia kal nai po chuan a thom hriat chu ma hlat zong zel chuan in son ve zel boxi tlang pela chuan thei to pa chaka po in anang fu thei si lo no pang ti amoi lo khop zok hian lo zam reng su o kha kalo kalania nangma chan tur chein keima pasal thado nging lova fapa tlang pela kaninga ye sale ralma ka tlan ngai lowang mi emo sa emo zok po lo ni la ti in aminga chal lo tamaya zoya thom hriat chu hlatial tialin mong buka thlen ma deuh chuan are zuita a thom engemaw han hra thin ma se aril ruwa hlau na om miau lo wangin hlaom ho po chuan an le hlau ani ma na mong kung omna wa thlen chuan angai san em pani zachew le rotlinga chuan mei chernen an lo ngak reng maya hlau omemo eng thil emotal tona nem ti an lo zo chuan anila chuan ol sam fe hian hetiang dai nai maya engla nge sein ti le alo ti le mai si midang lo lai rem chang mang chuan an zilinan fui pa mala zan la chu tlai to fu mai le ngal ti chuan zolbuk lampan chuan anin chom ho ta naka zolbuk tualan bathlen chuan lengnar ar churan khuang ngal thluin veng thlang ar pachiar khuan chuan bultranin mul veng ar in alo zoma tlang pela te veng puk zing lama chuan azui ral tharoi roya walupa le tlangwal then khatin an lo nga ka tlang pela na da na soi chuan makan ti hlom ngei mai kalkonga muak lian le zalira da amu thu soi boka muak lian da chulo thi to in zalira da ero alo la nung set ni ina soi kalkonga hlauma to le to lawan zo la chuan hlaum pakhat ma lo thu le mi then khat zan thim hlau chi hriman oma chutiang mi tan chuan hlaom mu ol bi karin thu soi mai maya athu soila chu dikmel phian mai si nen makti tak chuan ama tlang pela chun en thapa zo na dang chan le tumlai tak le chutia makti takan ngai thak thap lai chuan zolbuk chung lama tang chuan kawahan oi leiloe o heti em anau pang chapo le do thei tamai fi pe tu nom to don lo wanga in soi thei mai tia phun chuak bal thoma ron rita walu pa ho tong ma chuan zachewa chuan ute kok tite tlang pela da na chui va fi angu miang
atul tak le kan tlai var thak mai tur la ni aron ti ve thunga chuta wal upa ro chuan e khai te kok mi in kada e anti to poila oilo miu chuan cha cheo le rotling hi ron tlom ngai sela in va fia don em ni ang keini chuna da na soi hi kan pom thapa zahlir da na pia loka kada e ati kha aron ti ve ta a te ko ka zak le va fia ngam bok si lo riat noi nu chu rotling ate thian dun chuan an ngak reng bok nen pe lo zetin te ko ka chu phun nu a zolbuk tuala aron chuaka uro chu ka tong fiam mai ni kha in lo hre pha kang ti karin lo wang ani e ti in naron phatawata wal upa siam ku ngai dana pel tat te kok hei hi lo hrete no pangin ti siakin huai sen berni tumin an thei top tak mewin an bei ve ania an ma ni fuya hne an ril ru ti nual zong ngotei lo tong chu le kada e an ti chu pom ve mai tur iwa fia ngam po ni hleilo mi thu soi kho chung luma tang lo hnial hi fu lo ipa ni na chuang hian midang hi chung tlak fo ti kan hriania chin tam tlak ani hau lo mai ti ina zil let ta maya ril ruat lom silo le changam to silo chuan te ko ka chuan amut nalama pan le nuwa tlang pela le alo ngak tu ta chun in thleng thla in an ni po mutur chuan an trin dar ta ngala zahlira muak lian le tlang pela te huai sen zia chumakan ti in an ngai tu zui ro hlom nge yang le atuk lama za cheu te thian dun dai hnai wa tum chuan kot chu awal upa pani lo chu mu in nizan laman thil ti no pangti thai na an tho dan le an en thak dan chuan hril sapa muak lian a point da hlalua lo ma se aril ru huai sen dan le hla omina ti tim ei lo thuan soi chuan wal upa pani chu lomin an khi sak mai zahlira le tlang pela chanchina kain abik takin tlang pela an ti thaina sat zia le thla ai leman chandan te tlang pela na pa ming lam lo chunga thom omna pan zel dan te chu makti takin an soi bora chu kan tlang pela chu pasal thado nging lova fa pa mo lo ni le lo ngai reng ma te u mi na mai ani don hau lo he nau hi hei chen khuwa om ve to in atua ma hian a pa ming kan lo la hrengai reng lo ani chu kan khoin op dan la heti hi kan nia mi huai sen le thei deuh tur la lal le avwa wang ten an vo bet thul tlang pela chu ka hriat sual lo chuan thing sen pasal tha khual tual thang hat khopa huai sen do nging lova fa pa nge yani don chu valu pasiam ku nga chuan ati char boka reimoi tok an ti nu chuan ma ni se mual shana ti in an tumram theu chupanin an liam ta sanga si pui khonau pang huai sen pathum muak liana tlang pela le zahlira an han ni mai chu eng ang poin erin thanata lama se deng ria chuan na tluk tamiau silowa chuta chapa tlangwal lama la apate te ko ka chuan za chewale rotlinga chu khan lo han hle mai bok nen te ko ka tlom la le eng han ti thei silo chu ain so mai thina zan khat chu nol rim na lama anin tong fu ve nol mai le za chewa te thian dun hre chung chu wal upa ro chuan mual veng lama hruain khon bol upa fanu an khuwa po mel tha le felan soi chang ba ngai hau lo parku ngi chu rim puiani parku ngi hian rotlinga le za chewa mi zia hi hriatin anma nin po lo ma se ama talin po dan hi zong renga za chewa mi zoi rai mai le anun tlom tak mai mu hian ama hne ani berang chu wal upa ro chuatenen an loin nai hlo bok nen ro chuatena hian len pui ngei tura somin alo hril rudiam to ani za chewa hi chuan engtika ma a hoidon hian a silova andin munin thlau nangot po hian mual kil ina chuang kai tur chuan a nar sa nge in a ring sia namchom tlangwalin lalnula an kher masangam lo tluk zet hian ni mai ome heti lai hian te ko ka chuan parku ngi chuain ti nei tu em thunga parku ngi na hoi ve lo ti la a der silova nulatan tlangwal biak chia thiang ani lova an ina tlangwal chuang kai lo ti that bik nei la amoi heklo te ko ka hi chuan pa ni na chuang kher thluk thei ngei in ringin aleng ol lova parku ngi na nin ruk thei ziala a thiam na heklo valu paru chuan ma hruain
ino mem kung pui mong hun na kan la chang ve ngem le ti in sum mun na tang chuan a aw lang langa ome lo leng ro mun na la tame in chung lama tang nu la ono nal takin ron ti chuan tlengrel chunor tol ngal vatin wal uparo chu chu nui lu thawa atnunga chuan zalira le zachewa chuan zuin tuide nalam tui hun mun nai thim lam chun pan zal zala ekhai kan pasal tha tela ni rengin hei tap meilum nai lama hian ron thu ro tap chaka mei chom phatok vela par kungi la kai chuan vok cho chhum pa boka ala kai na dip deuh tho hnaya te ko ka chu lo thu khar boka chutia par kungin in leng dang han be tha te chu thik lek lek maya tu dang ni lo za chewa ten ni miau wangani valupa telve wange ro chuan adu angin in lapor ngam chi bik lo zok po a kung pui kawai bel himin lo lak kai sakta che ti in parkung in leng chhon chu lo be buai lui ve ngata za chewa ta thian dun chungoi rengin le engma soilem lo chuan an thua valupa ro chu ti ti chon ngai thave mai mai ani ro chu atongkar laka chuan te ko ka chuan kha kan veng tabir tlangwal pani chu lalmol eng tein ron dak chok ve ngam ani mo tap chak mei eng lama te hian in mel ron pholang lolo ulamole aron ti khera za chewa te chuan chang lem lo ma se parkung ero alom lo ru tak zeta ti lanero arem treu si lo chuti na klai chuan te ko ka thian pa thang ne wala chuan ni ron thu chuak teu nang ni ang tan chuan mol eng mu te ya khat ve nen alarun ti boka chuta zet chuan wal uparo chu chu in sum thei talo atoke te kok thang neu nen khan po na kalo nga kang cheu tiru za cheu keini po holamin hayang umiang okisang chuang hau lo le hul hakin aron tita nula ina ma khon bol upa ina in ti buai kha du lawani za cheu te thian dun po tho ngalin pon laman pana parkung ero chuan poeti in om ngai na shemang lo hiala ama thiam lo la aum bok si lo abul bera chuan te ko ka chapau lutuk le in la vei lutuk chu ni berang chu chewa nangni thian dun chuan min lo wa ho san te ta u thil poimo takti kual tur ka nei loke ti in za chewa te thian dun chu nar ho phe ta tuma rotlinga le za chewa la chuan ro chu athu soi chu hri ang poinan om si lo ngoi rengin le ho zai rel box si lo chuan ro chu apia deuh thim china chuan an ding ngoi renga eng thu ma an soi bok hek lo chutia ngoi thapan din reng lai chuan in chung lama tang chuan thoma ron oma chu chu tu dang thom ni lovin te ko kle thang newa thomani parkung he hi lo shero he tianga ke min nola nam choma ma veng kel tila kho save sham sham za chewle ro tlinga ti angreng iloin rim tir le ani vai zongin nuam sa hau lawang veng kel tila omin mul eng la an mu phangai heklo pakhatin nu nei lowa pakhat la in pa nei heksu heti chunga kanula an ron be se ve ngam ngot thi kalom hau lo ti lo hriang che te ko kana ti lai chuan thang newa chuan lompa ti te ikal zok te ang kan mi doi je pathum chu na porei to an thom re dana an thleng thui phian to in karing nangni ang mi huai chen hu hang te chungam lo ve takan ni zel zol hlom mai ti in ro chu te thomare ema wang chuan an kal son to emoti in aron riam sal khera pon lama om pathum te chun loin hum ru ngat ngat mai le chuta te ko ka tong le tuma an zo lai chuan parkungi chuan u te kok khatin ti mai mai su zan inai tong dan te khan lal benga thleng pal hlawani chuan a chi lo na sa ang nula kan nia tuma kan ina leng le chuang kai du kan be che thiang lo lom ti in thin rim ru treu lein beng dai ram ram chung chuan a chang ve ngata shero parkung kanulai ni hi keilo midang pakhat po mit mei han mu le te kanlal te zongin ka pa thu hi a ko ngilina zom thin ti hrata che ingamani chuan asoi zo ma chuan parkung i thin rim lutuk in sum zo lo chu thakhur zoi zoi khoparon puak ke in te kok inula kanilo kapuan mor poile deklo mit mei hi voi khatte po kala mu heklo che ipa upani nei chuanga i chapo pui rang hi shelo nom hleinem nang nei chai chuan sum muna othian khar khar thom lo chuaka
parkung ipa upachun buaya o ani kongka a dalu rual chuan enge ni tapor bora kung pui ma ni in leng te khatia ti ngaim ni le aron tia parkung in chan tuma pa en chuan a thin rim lutuk chu tra lam lama chuaka engma soi chuak theilo chuan a in su thlop thlopa apa oma chuan bei thlopin risilo hian a trap khur hlok hlok ani ber mai an thoma chuan parkung inu po lo harin tlai khot nuan hrin an fapa kumngami vel chuan pon fena aron pot dar dar boka chuti taka fanulung chia chu upachun buaya chuan laina takina ku topa atra chuak zual pui re thleng chuan engma soilo chutia an buai thut chung chuan teko katela chun lo chuak dai mai chuni in an thu soi hrephak vekin wal upa le tlangwal pahni an om reng ti chu hria se khati tak khana por hau lo tur teko kata chuak chu tleman kaltir deuh hnu chuan wal upa ro chuan mi in phen thim lai dewa tang chuan lo ko datin tekok loading lok teu atia an loading thave mai turan ngai lai chuan thei top tak meu chuan an tlan chhezui ta sia engemaw chen an hnu chuan zui du lovin an top san ta zoka chutian top san na bul chuwal upasiam ku ngate in bul kher alo ni bok nen zunram thiar pa in chutia anin bul mai ri ta khut khut chu enge ni tia en fia tum chuan ron chuaka arin lo le be sei lo takin wal upa ro chuale a thian te pani an lo ni miala e khai ro te la ni rengin engti ziang ni ngai in ron rik ta khut khut ni lo chol zok ula kan ti pa po ni nga in ron dak lut khat boka wal upa siam ku ngati na chu zomin an in chun pan ngala thamang lai dewa ni awangin anin muchiang thei vak lo bokani wal upa siam ku ngan za chewale ro tlinga mu chuan khai o kan pasal tha te la ni rangin eng ti tianang ni meu lengi run moi tura in han zui tak chule ti ina nui pa vuna za chewa chuan usiam kung urwa pui ro hilom alom nu min rim pui do ne moti in kan zuya upachun buaya fanu parkung mel thai min rim pui ta daya ti in seizo du lo chuan anui deuh sak saka wal upa siam ku nga chuan eng thilem a hriat lo thleng om ni in a hretlata ro chu om dan le mit menglung oi vak lo atang chuan zo mai thazo ka hria in rova ti teu leika puilama hian ni vati ti te ang u eng thil ngein chunga thlenga engma kalaka hian zep du su ti in leika puilam chu pan ngal ngau ngowa anni pathum po chuan thuoi tak chuan an zui ve mai boka leika puyan thlen chuan pe hel kual le thup nei hau lovin ro chuan thil om zia chu hril fai ta lenga ama tak po chu thol de huai nen hrenge nge ani ani tak chu awazia lo em o kan te ko ka te zong an nei nun le apa ni na chuang ta reng hian a khosa chu leicha choi theina tur thilani ngat chule upachun buaya po angoi hau lawang le siam ku nga chuan ati chara ro chuanga I vedan po ani chi arenga amai ro chu upachun buaya te pa fa thuan hriata hriat pui tu atan an so mani lo chuan soi chuak masatu ni ero an tum hran lo achan chu an lalmi zia an hriata wang le teko kapa upatai vela hian lal le upadang lam tanga siam ruk ne em wangani tok fangan ti nu chuan zolbuk lampanian trin santa a wal upa siam ku nga ero an mani inari amaya tumza na ni boka in chung lama alut ngala amutero achuak lo kher mai athu hriat chuan a vil ngut ani bere eng tin ma khowar lama chuan alo mu hil ve rama hemizan hian teko ka te thian dun chu zolbuk po an kai lo dot le thu tak pol nokin anma ni thiam thu le za cheu ten an ti dan chu pa hne na an soi char mai ani upatai vela thin rim chuan a zana lal ina vakir le mai te du ruma zana rei to dewa wangin atuk zing lamalal hne na thlen chu tum ta zoka thudi khan fia tu thiam lo nge ni ti lam ngai tu chu hlat takani mai upa alo ni ve ngot dan la hi chanchin tui tang lo takala ni chap nen lal le upa ho tlem te bak hria anom lo hlau zoka an lal pa tin lalala hi zu he deuh mai ni in
an khua si pui ral mua na leya alamol phau lo chau mai ani jok malam hun thira khua le tuite ta na ngai tu na sen ai chuan a khomi om thei de ole ama tilom tu ngai sang tlat sel mai mi ani boxi ama hun hi don chiang se chuan atan khua war lo zia amu phave ruak anga atlai chiat mai na kir le thei tur hi ania chuti talo chuan zu le salama tlanin amela polang chuak hial to ani si pui khoma bak chueng tin ni zelang mole zing khowar tran tir chuan wal upa ro chuate na upachhun buaya chu thukhar to maya ro chu apa zal hranga chuan zinga chutia upa lo leng ta chungai thawak lo chung hian pachhuna la anirangin zing thanga keini na te lo te lu ve te miela ti ina lo chhon vara upachhun buaya po chuan opa ngai tak hian engdang ni lo ve rovapa ka zing leng lam ka lo koi pa zokania rovate hin lo la ho lo em ni le valupa ti taka ka han bezok du mai nia thatak chuan ati let ve maya chutia an soilai chuan rotling ale valupa ro chu achun ronin zuilut kher bok nen upachhun buaya le rovapa po chunin en he ho taya inwa tho ma vemo hei upachhun buaya la nangni ai mai na lo dak zuya poi hai omte ni em lo mo alo tingal vara ro chu apa hila upalutuk chu ni lo na in heti hunlai hian anom samwak lo wanga tap tom deuin in lama akhosatam hlea a hunlai chuan patlom ngai le an chuan vor ve ber pol ni phangat thrin khani upachhun buaya mu chuan wal upa ro chuan rin dan to ka nei sa thona in engma phei chu soi chuak lem lova upatrong chu hun ngak mai ani upachhun buaya chuan hei kan thudangalai chuan rova nizan thil thleng khanang ni thian ho hian in hriat ve lo karon zot phong chenia chemte la chu thin rim em mai bok nen nang ni thian ho khan engkimin hriat rin thu min hril nge chuta engpo ti donila in thumu ma saka thanga ye ti in kalo lu roi mai ani ye lal nen po kala thlen chuang lowa ati chara ni zep na kemo kan hreve ngei chuania atul tak le lal nen thleni du ni poin hriat pui tua kan ding hre lowania azia lo khop mai ni zan kan borok ton chu ti ina changa upachhun boy bok chu tong zom le in ani le han soita zelila kalau lu ma khan te ko ka te khan tong kam moi lo an chak chu khum deuh chu em ni chem te min hril dan chuan an khak deuh reng chewani mela kan upa fapa te hi zong en liam haider po tum sate ma ila an chapo na hian ron pholang le nge thina ni hi kan khotlang in opdan hi kan letling thokani lo chuan nakin huna te ko ka ai ma hian tai vela tupa deng ria temol hian la tor hlel ominania karin ni han soita borborila tun kan tong an shelo tura ngaila lalro rel na mu mal om silo hetiang thu han soi chuala hian upatai vela hian lamtang angreng hilo siam furin kanral muan thu le lal that tok zia bok hian alo kha chil zunga hetingot hi zongin ramro pui le khoin lungrual takni chukan hlatin thlen tikni om thei hian karing talo hial mai kati ti in beidon mel deuh mai hian ro chu apa chu vamel pa zo boka val upa po chuan engma zep trulin a hretalawani ange te ko ka thian dunin an tong khum dan chu soi fai ta lenga moi tok an ti chun zom nu chuan upachhun boy po chu trin zui ta val upa te na chu san lai hian minol pui chun tho ve tran chau zo kani lalpa kalo leng lu theng em chutia jing thanga upa chhun boy o hriat chuan lalpa po chuan o chu in alo chhon thuaya aril ru tak chuan ani angkhon bol upatan lal ina chuan kai handil le hranpa po ngaya hriat lo wang le alo len hun en chuan ngai that chi alo na chu nei deuh sa chuta chapa upachhun boy mel takran le nidang ai hlim lo mel putlata hriat na chuan ngai ti thalo hle mai khai kung pui pa chu jing thanga enge pui hai om ta beu ani hial lo mo nang meu tu nang hunai ron chuan kai tak mai ti in lalpa tin lala chuan zo na ni pa form chu chak chuak ngala
ani le ni lo ang takin a har fim lai ni boka alo hoi hom phiana ani mayang chu lalpa hei ni zan lama ka in chunga thil thleng wang ani e ni zan khan heta karon chuan kai chungin ka fanu in leng ten loin muthiam zat lo ni mela khu puk jing lam tlangwal pahni zachewale rotling khu wal upa ro chu an ron len puya thangnewale te ko kan tel boka amalam thu chu thui tak ka hreman lo na in kan kot kai atangin te ko ka tong long ero ka hre chiang man hle ti in na thu pai chumidang local ma nge soizo man tum chuan a soi ngal miela chuti lai chuan lalnu sang pari chuan tap chak lo kuan ve in ngoi rengin an thu sei chu lo ngai thave kar boka lalpa tin lala chuan te ko ka chuan enge soya ti in a thu soi lai chu lo po cha sak zawa upachhun boya chuan soizom le in kan sum mun ka kai fel or ani khatiang mi treng hneng lutuk daikil karami zachewale rotlinga nu le pa po nei to hleiloin kanula an rim ve turani lo kanulai ni kha hregang che atia ka fanula chuan tekok inula kanilawa ka inleng turla nanga lo ruat ngai heklo kapuan mor po dekloin kanula min hanti chuka du hau lawania ati ve boka teko kala in rotlinga le zacheu chu soi chezelin ama par kungi khoi mai du khop chuan a thin rim hlur mai sia engponi se heilal hnen han thlen photila ti in karon pan roi cheni hi ti in a kal chan tlang pui chu soita a lalpa chuan athu hriat chumakati in oi tur nge oi lo tur ti po hремai theilo le lam thu hriat ve photlo chuan chuta ron tong chuak le boin avazia lo thin em engponi se nakina upadang ho ne na ngai tu zuya tan da ila kha chongpui nu dang non na tur ron peta che kan upa hi ati rual chuan lalnu sang pari po chuan zufang tuitling churon pe ngal vara lalnu kalome zingkara zong katem saklo mai te ang che ka intluk ni te se khoimo I phal chuan zufang aya I tuibur al min lo the te ta lalnu tuibur hi zong khamti kom theilowe ti in han fakpa zawa lalnu la in upachhuna mai thin hi a kung mel thainu kan tluk lo han em hi ti pa chuan atuibur al thajat chu pe ngal zata upachhun boe po chu seidu a seizo nu chuan rei thumuang lo chuan a chuak zuya hokonga chuan ngai tu zui rau boka engpo ni se engkim huamin ka kaltlang pui turani dikna tran chuan a top thleng rakin le chak aima ko topa chuan bop pui thlon hlokin atrangan ti khamo ti nama ngai tu na chu kom zui mol mola an in lampan chuan kal zui bau bawa lal in atanga ho turan kai trainera ma deu chuan te ko kapa tai velal in chuang kai tur mu man chia athu soi tur o mangrin hriat riai roi thowa thudik shula oi om tok lekadot belin soyanga tongkama thiamin lalril rutne dan la hre phian zel mai sia